Республика уй-хирӗсем майӗпен пушанчӗҫ, тырӑ-пулӑ пӳлмене кӗчӗ. Ял ӗҫченӗсемшӗн кӑҫалхи ҫанталӑк условийӗсем ҫӑмӑлах килмерӗҫ пулсан та ырми-канми тӑрӑшуллӑ ӗҫ умри тӗллевсене пурнӑҫлама май пачӗ. Шӑмӑршӑ районӗ кӑҫалхи ҫула начар мар вӗҫлет. Апла пулсан тунӑ ӳсӗмсемпе хӑпартланса кӗрекере савӑнма та намӑс мар. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем валли ҫӑмӑл ҫул пулман, мӗншӗн тесен ҫанталӑкӑн хӑйӗн капризӗсем нумай. Ну, тем не менее, пирӗн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем кӑҫалхи ҫулта 20 ытла центнер пӗр гектартан тырӑ туса илтӗмӗр. Мӗнпурӗ валовый сбор тепӗр 21 пин тонна пуҫтарнӑ. Кӗрхи сӗртмесем туса хӑварнӑ сидел таран гектарсем ҫинче. Унтан вара кӗрхи тырӑсене 2700 гектар таран акса хӑварма ӗлкӗртӗмӗр. Халӑх ҫӗр ҫинче ӗҫлет. Мӗнпурӗ тӑхӑр уйӑх итогӗпе илсессӗн 100 гектар ҫӗр пуҫне пирӗн Шӑмӑршӑ ҫӗр ял ӗҫченӗсем 4 пин те 4 миллион та 400 пин тенкӗлӗх тупӑш илчӗҫ. Маттур ӗҫлерӗҫ коллективное предприятие «Мир», председатель колхоза Афлитулов Зефер Каримулович, «Исток», Старшов, «Восход», Иван Николаевич тата фермерсем Сатеев, унтан тата Ивановсем, Макаровсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗҫ. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх выльӑхӗсемпе те лайӑх ӗҫлесе ӗне сӗт сӑваҫҫӗ и выльӑх-чӗрлӗхсем ӗрчетеҫҫӗ. Шӑмӑршӑ районӗн аграрийӗсем киле ҫула та тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ҫӗртме ӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫланӑ, кӗрхи культурӑсене те акса хӑварнӑ. Апла пулсан ҫанталӑка кӳрентермесен турри парсан ҫитес ҫул та шӑмӑршӑсен пӳлми тулли пулӗ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Андрей Шоклев.